Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, coq-ir-euq tsawrhaq-anr gheu tur-eu garkawv mae. Coq-ir-euq tsawrhaq laer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aertaq. Coq-ir-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr siqnya-awr, Yeqsur-anr janlar ghaq-euq tsawrhaq tiq ghaq nar, jan-eu paw ghaq ba-ir-awr, Yeqsur Kali naeq-aer maqpar canni byaer-euq gar aer-eu mae. Teu-aq, marmar ni coq-ir-euq tsawrhaq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 18 khawr-eu 19, yawhuiq 1 yawnyir 18 khawr-eu 19 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae arhu banae aertaq-eu jeq, nawq-euq garkawv-anr tsaq-eu dawq heudawq ngar nawq-anr bif-eu ma. Nawr yawmuiq jeq-euq gharduq guirdeuv nyani, dawq khoerdeuq-anr guirdeuv-eu keuka lof-aer ymq-awq. Nawq-euq jan-eu jeq hawr-eu shawrjaev ni ghae-eu siqnya-eu nuima-anr tuvtaeq taq-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq yawqha-euq siqnya-eu nuima-euq aerdawq maqnarhaq-euq mirnae, yawqha-euq jan-eu jeq-anr lavcawv-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaq khoerdeuq-euq lafkhoer ngaq nae Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer aqjae naeq-awr bikhaeq bikhav-euq Huqmiqnaer hawr-eu Aqleqsaqdur aqnyaf khawf anr-eu mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer nir gha khmq-eu garkawv aqyawfnyaf bisiq duq-eu gharduq khoerlof-aer aqjae naeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae gar kur ta. Paevtov-awr coq-ir-euq tiqjeq, dawqter ter-awr coq-ir-euq tiqjeq, myafle-awr coq-ir-euq tiqjeq, aqcawq nae daeqcoq ghae-awr coq-ir-euq tiqjeq laer maqsiq-aer coq-ir-euq laer aer-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, heugar coq-ir-euq laer aermawf-eu jeq-aq, saflar paw coq-ir-euq tsawrhaq-anr aer-eu mae. Yawbae-aq, Miqyaer-anr siqnya-awr, Yeqsur Kali naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqcawq-aer jawr-euq ghaq ba-ir-awr, Kali naeq-aer maqpar cawq ni byaerdzae-euq tsawrhaq, coq-ir-euq tsawrhaq mae. Coq-ir-awr maqtur lar-euq khoerkeuvni-aq, noeqshaq duidui paq-aer ghae-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-euq maqmr ni byaerdzae-awr, cawdoer yawhaiq deuq kharmr-eu lof-aer nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr ngae, aqyawf yawdaef yadaef taef-a lor. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq sarjax maqyif ni iqbax mr-eu mirnae yashir taef-a. Aqyawf nae kharmr dzeur yaf-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr ngaer byov jir naeq-eu ma. Aqyawf nae mr-euq iqbax baqdanae yashir taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr jeq maqmr ni byaer-awr, yawhaiq jeq mr-awr shir nar, aqyawf nae mr-euq yawhaiq jeq baqdanae yashir-eu jeq pyeuf mae. Khaqyeu tsawrhaq tiq ghaq yawhaiq jeq mr-eu maqmr ni byaer-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr nar, aqyawf-aq, yawqhar yawqha kakhof-eu mae. Aqyawf yawqha-euq yawlaeq noeqshiq-awr, iqbax maqmr ni byaer-eu mae. Khoermirnae, aqyawf maqya shir-aer yawdaef parya daef davlef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a laer aqdui yawmuiq-aer siqnya-awq. Heulof-aer daef heulof-aer mr-eu tsawrhaq deuq mae. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, tiq ghaq-iq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Shir-eu mirkhanq miqdzaq lanma-anr, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu taefmae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, maqya coq-ir ni yawkhav khav-aer yanr-awr, coq-ir-euq deuq-anr ciqtur naeq-awq laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 12 hawr 13, yawhuiq 3 yawnyir 12 hawr 13 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu gaq-euq cawqdeuq-or, daefluf-eu Miqyaer-anr byaerdzae gar keuvni khaqyeu maqjan-eu nuima piluf-eu tsawrhaq deuq, nawmaf-euq lafkhoer maqya bidov larni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-iq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq-aer nuima maqya ghanr larni, Jarlif lafkhoer iqnan laer aertaq-euq dawq khoerdawq, iqnan aqdui-anr khar toeqcae luf-eu khoerkeuvni, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ngaeqghae dan teq naeq-awq. Iqbax mr-awr coqdzae-euq deuq-anr khawf, nuima nuihuiq maqkhaer ni, nuima nanqyuni taq-awr ciqtur naeqni laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ardanq bae ngae nae zifdan ni jan-euq lof-aer, arsaq saqngae keuvni zif nar, aqdui-aq, Kali-euq mrcawq sharcawq deuq pyeuf-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawdoer deuq mrbanq-eu maeqnan, aqcawq nawmaf-anr maqbi sheuqbanq ghaeni yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf nuima maqpar yif-aer coq-ir taef-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya byaerdzaeni yanr-awq. Khaqdui dui-eu bawvduv maerlar-awr, aqyawf-euq dof khoer nae aqcawq-anr lavbanq lavmuiq-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq-iq taqbi pyeuf-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq tsawrhaq arnavni coeqla laer aernar, yawbae navmaqtser doerdzaeq-awr coeqdzaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yaqkhav pyeuf-ir-awr khaeqgar khavgar yadaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yaqkhaer yaq-eu jeq khawf keuvle-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, shafdawr-awr daq ga-eu jeq khawf keuvle-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw yawf ngaef pyeuf-ir nya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, yawqhar yawqha-anr khawf byae-eu jeq keuvle nya-eu mae. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer byaerdzae-eu jeq keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq mirnae aqjox-aer coeqlar-eu nga laer aernar, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heudeuq keuvle-eu gar yadaq mae. Yawbae-eu jeq Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 20 khawr-eu 22, 2 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 20 khawr-eu 22 lafkhoer hawsher, tsawrhaqzaq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu baqdanae, mirtsaq heu khoertav ghaqkhav luf-eu jawf duidui-eu jeq mr gar yabuq-ir-euq khawf, yawjawf mr-eu khoerjeq nae tiqpov parbi ghaqler shaw-euq nar, yawbae doer-eu dof-eu navmaqtser par doer dzaeq par dof dzaeq-awr par coeq dzaeqlar taef-a. Yawtsaq yawdawr garma-anr siqnya ghaq mirtsa aqyawfmaf-anr biftaq-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr byaerdzae-eu khoer-aq, yawtsaq yawdawr garma-anr tiqpov-iq maqsiq nya-aer daef-eu navmaqtser doer dzaeq-eu mae. Teulof-aer pyeuf-eu khoer-aq, heulof-aer dur mae. Aqkuiq-aq, yawqha nae paef-eu uqpaef yawqha par dzaq pov-awr, aqyaf-aq, ircuf bijuif khawf, lanshir-anr lan par lan pov-ir-eu mae laer daqtaq-euq dawqdaq khoer-aq, aqyawfmaf-anr tsaq duidui-eu mae. Aqdzawq argan yawlaeq mrpov pov-eu jeq-aq, aqkuiq yawqha-euq uqpaef dzaqpov gar dur-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-anr siqnya ghaq-euq khawf, ghaq baq-awr gardanr maqtsoeq-eu deuq jawrgar aqjeq mirnae par ghof-ir te. Aqjeq mirnae nawmaf khoerlof-aer yaqkhav par geufmawf-eu nya laer aer-eu mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq nae aqyawfmaf-anr janrnaeq-eu garkawv aqyawfmaf nawq-anr narhaq lar nar, nawr heulof-aer aerkhof naeq-awq. Aqyawfmaf ngaq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu boermiq siqkhaq deuq-euq miqyaer deuq-anr uqduq tanq-eu lof-aer, nawmaf aqcawq-euq mirkhanq lafkhoer boermiq siqkhaq deuq-euq yaqkhav yageuf-ir taef-a laer aernaeq-awq laer aernaeq-awr nae bi aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq mirnae yadaq-euq smr jeq tiqjeq, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 15 hawr-eu 68, yawhuiq 28 yawnyir 15 hawr-eu 68 lafkhoer hawsher. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Maqnar khaqgeuf nar, heudeuq keuvle taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae bif-eu zanrdawq khofdawq hawr-eu aqyawf-euq dawq-anr maqnar khaq-aer maqcaw tae nar, sarjax maqyif nar, maqmuiq maqjaq-eu heudeuq dawqtawvluf nawmaf-euq khoertav keuvle taef-a. Nawmaf-euq meuq hawr-eu nawmaf-euq daeyar deuq-anr nawq-euq jaqlaf ghovcaer hawr-eu khoernae janr-euq kaqmur deuq-anr maqaer, nawq-euq zaq arcuiv taef-aer bijawr le ni maqaer, jaqlaf ghovcaer arcuiv taef-aer biya le ni maqaer, jeqzaq deuq khawf arcuiv taef-aer biteq le ni maqaer, nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a. Nawr maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr byaerdzae nar, tiqkhaer larkhaeq lafkhoer geuf-eu jeq maqanr gar keuvni, nawr yaluf yaser ni, nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, shaqyanq nargawr maqaer, nuinoeq shaq-eu jeq maqaer, noeqshaq noeqyanq-eu jeq maqaer, aqyawf nawq-euq khoertav bi keuvle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, maqnar khaqgeuf nar, yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Heugar durni, iqnan aqdui khawf yanrpaq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngar Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar khaqgeuf ni coq-ir-euq tsawrhaq yanrpaq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer-aq, arhu jawrjeur laf-euq maqnar khaq-euq aqyawf-euq zaqdeuq-anr bi keuvle-euq lof-aer, maqnar khaq-eu iqnan jawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr khawf maqbi keuvle-a laer aqdui maqaer nya-a. Teumirnae, yanr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 13, yawhuiq 17 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, coq-ir-euq mirnae yashafdawr-awr daqgaq-eu jeq keuvle-eu mae. Miqyaer-anr khar byaerdzae-eu tsawrhaq-euq khoertav shafdawr-eu jeq keuvle-eu mae. Aqyawfmaf daef-eu saflar ircuf lawrkhawf pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr byaerdzae-eu mirnae, khaqlaer khoertav bof-eu tsawrmyanr lof-aer byov-ir jir taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 62 lafkhoer aer-eu, nyoqcaeq lafyuif-anr nyaeftaeq-awr nanrghof ghof khaw-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr maqgeur-a laer Yeqsur aer-eu mae. Guiqlanq saflar paw yawf ngaef yawf kuq pyeuf-ir-eu mae. Kof jeq tiqjeq, coq-ir-euq tsawrhaq yawqhar yawqha byae-eu jeq khawf keuvle nya-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 6 yawnyir 9, yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqcawq nae khoergar nyaef ghae-awr bijawr taef-a. Aqyawfmaf khoergar jawr ngae, ngaq-anr noeqmawr lar-awr, aqyawfmaf-euq nuima sarjax maqyif ni ngaq-anr byaerdzae-euq gar ngaq-anr noeqmawr lar-awr, ngaq-anr navmaqtser tanqpanq aqma mawrkawr-anr taqhuiq-eu baqdanae, Miqyaer nae ngamaf-anr khaeq-eu nya laer noeqsiq ler-awr noeqmawr ler taef-a. Khoerngae jawr-aq, aqyawfmaf nae mrjeur yaf-euq yawhaiq jeq hawr-eu yawcawv jeq-anr noeqdov ler-awr, yawqhar yawqha nuidav dav taef-a. Ngar Sanqpaq Miqyaer aqdir pyeuf-eu garkawv hawr-eu, ngaq nae kharaer taq-euq dawqdeuq aerni gha-eu jeq maqngeur-eu garkawv, aqyawfmaf-anr siqduq ler taef-a laer aer-eu mae. Maqnarhaq ni coq-ir-euq deuq-anr, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer bi aernaeq ni, Yeqsaqgeqlar-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqlaf yeuf pyawv-awr, nawr nawq-euq aqkuir-anr cawqnawq nawq-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae kharmr-euq nuidav davlar paq-aer ghae-eu yawhaiq jeq gharduq noeqshaq paq-aer ghae-eu yawhaiq jeq gharduq noeqshaq-awr ngoer-awq. Aqyawfmaf guirdeuv-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq hawr-eu nar-eu gawr-eu jeq lafkhoer yashir mae. Garmanr kaq gar jawr-eu deuq nargawr gawrsaef-awr, dawqpae jawr-eu deuq guirdeuv gar bisaef taef-a. Maqbi saef jir ni jeu-ir-euq deuq-aq, maef-eu shuf-eu baqdanae yashir taef-a. Tanqpanq aqma mawrkawr dawqpae hawr-eu lawrduq tiqjawq maqaer, gawqdur yawgor deuq-euq uqdu doeni maqaer, gawqjawq gawqdur yawqgar navluf maqaer, narsmr kharmuiq-eu arbawr yawqbawr navluf maqaer, cuifkav bawrma kharjav-eu uqmov maqaer, aqyawfmaf nae tanqpanq aqma mawrkawr-anr kharlawr kharsaer-euq gar doeni maqaer, cawshir gabyan taq taef-a. Khoerngae jawr, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv yawqghaq navluf yasiq duq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq coq-ir-euq mirnae aq jov-aer coeq-awr deuqlar-eu nga laer aernar, Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle-eu mae. Eryaqlaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 22, yawhuiq 8 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Miqyaer-aq, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqghae dan teq naeq-awr, aqyawf-anr byaerdzae-eu tsawrhaq deuq-anr byae-eu lafkhoer khaeqnaeq khavnaeq-eu mae laer aqyawf-anr aernaeq taq-euq ma. Khoermirnae, Miqyaer ngamaf-anr khawpir naeqlaf ni, ngamaf maqdzaq-eu zanr janr-awr guiqlanq shar ngae, ngamaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq geufnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaefjeq tiqjeq coq-ir-euq mirnae aq jov-aer coeqlar-awr deuqlar-eu nga laer aernar, Miqyaer byaerdzae-euq jeq keuvle-eu mae. 2 Laqsaqbaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 2, yawhuiq 15 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer kharjawr khoerkeuvni, aqyawf khawf aqdui naeq-aer jawr taef-a. Aqdui aqyawf-anr pov nar, aqyawf aqdui-anr bimawr laf taef-a. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaerdzae taef-a laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq laer aer-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae khawf coq-ir nya mae. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae khawf coq-ir nya mae. Yawqha geufmawf-eu lof-aer maqya nya-eu mirnae khawf coq-ir nya mae. Nar-eu gawr-eu jeq-anr yadaq-awr maqor coer-eu mirnae khawf coq-ir nya mae. Pyurshuir-anr maerjuir juir-eu mirnae pov-eu lof-aer maqya mr-eu shar-eu lof-aer, nuinoeq nuidur-anr maqtsaq ler-aer ghae-eu jeq khawf keuvle nya-eu mirnae, heudeuq baqdanae Miqyaer-anr ghoe-eu jeq jan-eu jeq-anr nuima maqtaq nuijan maqlof-aer ghaq ba-ir-awr, Miqyaer-anr byaerdzae-eu mae. Miqyaer-anr byaerdzae-eu mirnae, yawbae navmaqtser doerdzaeq-ir-awr par coeq dzaeqlar-euq mae. Teumirnae, coq-ir-euq maqtur lar nar, yawr guvlar paq-aer ghae-eu jeq par keuvle nya mae de. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Gaq-eu Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf.